Bienvenue dans une nouvelle vidéo où on va parler créole. Dans cette vidéo, puisque nous sommes pendant le mois d'octobre, je vais vous lire deux textes en créole saint-lucien. Oui, c'est bien ce que vous avez entendu. Alors, pas de jugement. Je suis martiniquaise, je lis avec mon accent qui est ce qu'il est, mais on le fait. Le premier texte s'intitule Pa di moun sa wivé de Wilfried Auguste. C'est parti. Toulé samdi, nou ka lévé bonnè pou koupé pen, pliché ti lonyon, koupé, lavé boyo kochon, mélé san kochon épi ti lonyon èk pen tranpé. Mété ya dan boyo kochon pou fè bouden. Mwen twavay wèd ka mélé san èk koupé ti lonyon. Jou bon maten sa la, zyé mwen koulé dlo. Mé toulé jou apwé bouden an twit, gwan-manman mwen ka désann bò la plas épi yon bonm bouden épi yon tray. Plita, mwen ka poté yon lòt bonm bouden ba li. Jou sa la, mwen di mwen twavay twòp wèd. Mwen kay mawon pou mwen pa poté bonm bouden an. Mwen éspéwé lè pyèsonn pa té ka gadé épi mwen kité. Mwen alé asou skwè a épi yon konmarad pou jwé. Nou lité, nou maté, nou kouri. Lè nou té kontanté, mwen di, an nou bò la plas bò gwan-manman mwen pou on cho bouden, pas skwè a té fèmé. Nou té ni pou janbé yon bayè. Lè mwen mouté, bayè a alé douvan, mwen tonbé pa tèt mwen, an èk, klak tou bonnman. Lè mwen lévé, mwen mandé ki moun mwen yé, i di mwen non mwen. Mwen pa kwè, mwen viwé mandé kouman non mwen, i réponn. Mwen mandé ankò ki jou i yé, i réponn. On ti moman tèt la viwé an plas. Lè i di mwen sa ki pasé, mwen di, gason, pa di moun sa wivé mwen. Le second s'intitule Jou-a mwen té tonbé anlè pyé gwiyav de Marie Taubière. Adan lakou, dèyè kay nou, té ni on pyé gwiyav. Toulé apré-midi, tout sé manmay Oliwon té ka vini. Nou ka mouté anlè pyé gwiyav la, nou ka pwan swing anlè kon chouval. Papa mwen toujou ka vèti nou pou pyé gwiyav sa la. I di nou, jou nou tonbé anlè, nou ka pwan kou. I pa mélé sa ki fèt. Nou kay pwan kou, men nou pa mélé. Sé swing nou ka pwan. On jou, nou tout alé pyé gwiyav la ka pwan swing. Mwen annik wè tout moun fè zéklè, mwen youn wété anlè pyé gwiyav la. Lè mwen touné dèyè, mwen gadé papa mwen ka vini. Mwen soté atè. Lè mwen soté atè, branch gwiyav la ban mwen fling. Jounou mwen koupé, san déwò. Papa mwen tchébé mwen, i ban mwen yon volé, dépi jou la sa, m ka poté on pyé gwiyav OSP. J'espère que tu as apprécié cette petite immersion de le créole saint-lucien. Si tu veux t'imprégner de la lecture du créole martiniquais et guadeloupéen, sache que j'ai sorti deux cahiers d'activité. Les liens seront en description. Voilà, et je te dis à on d'autres soleil.